мұқсыз егіз. Еңгелге қатады біз бірге, достарым құшласысы келмей. Өмірі жүріп керек кезде, достарым құшласысы келмей. Өмірі жүріп керек кезде, өзімде тұтуан ұшастар. Кешірілер болса егер айын, сонда да достарым. Жыламай қоштасайын, сонда да достарым. Жыламай қоштасайын. Ластастарым, сағынышларым, қоштасқым келмейді менің достарым. Ластастарым, сағынышларым, қоштасқым келмейді менің достарым. Кешесіз өткен аттеста қолға алғанымызға, ұстаздарымызда бізге хайран. Ер жетіп алғанымызға, ұстаздарымызда бізге хайран. Ер жетіп алғанымызға, өзімде тұтуан ұшастар. Кешірілер болса егер айын, сонда да жыламай қоштасайын. Сонда да достарым. Жыламай қоштасайын. Ластастарым, сағыныштарым, қоштасқым келмейді менің достарым. Ластастарым, сағыныштарым, қоштасқым келмейді менің достарым. Давай.
қадірлерімді жақсы сіздерге басылағай. Дидарларымызды Аллахым мүбәрек қылай. Һәр бір шаңыраққа аманшылап той болғай. Жақсы күндер көп болғай. Айтқа алмайсаң, айтса. Қой қоймайсаң. Шешшей бақады. 2 минут шешсе. Я, Лиза, мында ке, тағай. Бит тұр. Я, сенің шешсе. Давай, давай, басай. Уақыт кетіп тұр. Ана сәйле сүйін. Уақытқа тығыла берме, бермаңге. Тағай деп. Бит ұстатып тағай. Мен тағамам. Ассаламу алейкум, хурметли һәм әзиз дуслар. Бүген мына Кигиле районында бүген Исаны Бакарики мектебен 94-нче ел табыслы тамамлаган жас жигитләр, жас кызлар. Бүген мына 30 еллык сырасу кешесенә хош келдегез. Шырасу кешеміз әммемізге құлы мөбәрек болсын. Сұндай дидар несіп, жастық шағымызды еске алып, әмейше 40 жылықтан да шырасақ сұлай. Жастылар, мектепті пікерген 30 жылық байрамызға қош келіпсіз дейміз. Бекен қаланып, біздеріміз басынған, жастық шақларымызды бірге өткерген, бүгінгі дайымызға қош келіпсіз. Рахмет. Туған жері өзімнің, асыраған кірпігіндей көзімнің, менің үшін бейбаға бір байлықсың, мақтанышым болған менің, кегейлім!
тәлім алдым өзімнен, Макаренко білім құлақ көзінен, сырлас қанша досар сізде артырдым, өрбін бізді таба алмаз кейлінен. Бек-бек құлақ сізде ойнадым, балалы қоранды сүріп жайнадым, ертек айтып, ертек тұңлап, кешкеше, келешекке жолды сенімен аңладым. Ақ жол тілеп, келешек жас әулетқа. Адам болдық бүгін сенің арқаңда. Жырлайман өзіңді тек туған жерім. Жүрсем де қай жерде, қайсы бір жұртта. Есімде өрмелеген бала болған кезімде тәрнеп қарбыз жеміз қайсы бірін айтайын. Жігілдіген сағындығандамыде. Өмірдің
Есімде мектепке қатынаған уағым, сағыныш кеулімді қинауға салып, тұрман сол күрлерге аңсарым ауып. Ассалаумалейкум, құрметті ұстазлар, қадірдан класласлар. Біз бүгін Кегелі районы 14-ші салы Макаренко атындағы ұлыма білім беру мектебін 1994 жылы тамамлаған түкерушілер араға 30 жылды салып мектебімізге қайта жиналып отыр екенбіз. Бәршені шын кеуілден құттықтап қаламыз. Байрам кешеміздің салтанатты бөлімін ашып беру үшін сөзді Кегелі районы 14-ші салы мектептің директоры Құдіретұллай Махмұтқа береміз. Ассалауму алейкум. Құрметті ұстаздар, құрметті ағалар, әжепалар, міне бүгінгі 1994 жылы мектепті бітіріп, мінекі 30 жылды белгілеп, 2024 30 жылыңыз құтты болсын, мен сізге ұлайым. 40 жылды, 50 жылды белгілеу, қатарыңыз құсылмай белгілеу, мен сізге несеп етсін, амандықта, аудыршылықта көз тимесін, аудыршылыңызға 20 жылыңыздан көрдік, енді 30 жылыңыздан көріп алып, мен сізге оң болсын ұлайым. Сіздердің бақытыңызға ұстаздарыңыз әмеше аман болсын, ұстаздар қартаймай әмеше алдымызда ашық жүзбенен күтіп алу несі берсін. Енді қуанамыз, ағаларымыздың көбіңіздің перзенттеріңіз күсерді оқу адыпты, жоғары оқу орнына кіріп адыпты. Рахмет сіздердің тәрбиеңіз, мектептің ұстаздарыңыз, апаларыңыз, ағаларыңыз. Теске келім, жаным, мәкәнім, жылуан жақтың бұрқасымлы ағысы болып тұр ғой, кеулімнің нағысы. Кегеліге кірген жерде керілі, бір мектеп тұр, көзге жақын көріні, бұл алтын дәргайдыр орны белгілі. Кегелінің Макаренко мектебі, мектебімнің бар әзірген тарихы, атын айтсаң әне дәрін таныйды, әне ұсы мектеп қайырлат берген республика үшін мың сан қадырды. Ұстазлары бәр шеттен үлімді, оқушы қайдыме құяр білімді, бүгін сол ұстазлар бізде құрметте, сөз нәубеті ұстазлар сізге әлбетте.
Мен су сабыр берген ишти кошламан. Аңларды кайда жүрүп кейинсен суда жүрөт дейм го. Я алмашабалар, мирглабалар, кыртай гарбызды неге басында жасарып айтып атат да. Сол вакытта ил ауыз ушуп мен жүрүпсүз мисалы. Силер 30 жылдан бери кайтып жүргөн болсаңыз, биз эртең энди Тавракка барып кеттик мисалы дейм да. 80 жыл бүтүн мезгил киши 30 жыл суу алып сыр, 20 жыл суу алып башка суу алып. Райончулардын эмгегине рахмат, мына устаздар чыгып чакырып мына деп не батыр сол алдыңызда аман болсун. Бир апрай гузарна. Бир эле сууларды кирдеп-кирдеп козгоп жамандарды кылатын биз кимбиз да? Ана кагаз жайын сууларды дилап кимбиз да? Ам мен талап иштеп бир гумтар мен калып жагына жаткан кимбиз да? Сен менин көзүмдүн алдында ойнап жүрсүн басарыбыз. Менің есімнен шықпайды айналайын. Мені анаңызды
жена каба. Сол алдын бұрын өзіңді сыйлама, анаңды еш уақытта шығарма. Ананың қанатында шауып ойнап кешегі нәрестедей болып жүрегі жерсен айнана. Сенің міне ержетіп қалма, алдыларын міне оқу керіп деп атырдым міне. Міне ұстазларым міне қауқарым сол қазақстанына жүрегі шауып ойнап. Мен оқушыма орама, келінші қуақтың бағы, ятқа түсін, қауқарсын, айналайын, бақыты болды. Қарып сынды. Менің районда бірінші латынан фабетіне бардым. Сұрғанмалы сендердің деп сұраққа құлағы. Және жаңарама. Өш бар, өш бар, бұма, бұма бұма. Атынғы әзір алмай, қамен. Ассалау алейкум. Мен Сөйлеймін. Ұйымдастырғандығына жүгіріп, жүртіп, алыстан жақына жиналып, бас қосып отырғандығына шәкірттер, барлығымыздың келген қадымдарымыз бір жинап құтты болсын. Аңсат емес, екі адамның басын қосып салды. Енді сол шабақтан бері ұйымдастырып, осындай шөп өрдестіріп, алысқа қат жіберіп, жақынға ақсолап дегендей. Мен өте қуаныштымын. Неге сол Ақтаудай қалаға, Ақтаудай сол ұстазым келу керек деп жіберген оқушым тартпай бақадырға қала келсе мың алғыс. Сол айтушылыққа барған екі қызым бар қайықта, соның қарымыда көп-көп рахмет. Көп келетті, сюрприз келіп тұрды. Егер сюрприз деп өте қуантқалдым, қуаныштымын. Қалай келмеске келдім, күтіп отырдым. Рахмет. Мың-мың алғы жерінде көрген, атайымден көрген тәлім-тәрбиенің, көрегенділіктің, қала берсе, мектепте ұстаздардан алған білім тәрбиенің нәтижесі деп білемін. Рахмет. Айтады ғой, ата көрген ол жанар, ана көрген тоңшы деп. Бахадыр айналайын, атам жолын қуып, ағамның Кеңесбайға қандай әңгіме істеп отырғансың, оған жүдә қуаныштымыз. Қайда жүзінде аман бол, сау бол, біз сіздерменен қуанамыз, мақтанамыз. Айтады ғой, мына құрылысшы өзінің салған ғимараты менен шаруа өзін баққан. Өнді балдарымыздың кіндік қанын тамған жер, кегейлесе әлгі құлағымыз деп отырады. Біз ешқашан жамандық көрген жоқпыз кегейден. Әкуайымға мен үлкен үлкен ұстаз әрелесіне жеттік. Районды, республикаға, республикандық өзбекстанға белгілі азалы сөйлесін ұстық остық. Жоғарғы дәрежелі мұғалім болды. Өзбекстан қатылым бетір әрбасты. Төз белгілерін дегесі болды. Біз қуанамызды. Сондықтан да көңілім тасып тұр менің. Ағымсыңда көп ойырып талды гүлдерім. Сылдырлаған мөлдір бұл сияқты. Жүрегіме жылы тер күндерім. Келер ұшқын әрбірімді кезекпен. Кендектерім талай менің ізеткен тоқтымын. Сарат тауы өзі көріп сендерден жылғанды байқамақпын кезеккен. Сау салмақпын, бай бұл, бай бұл. Кешкетіп кетейін. Мектеп ашылғанда мына ұстаздарды көріп еске алып, мен өзім ойлап отырмын. Әр күн әр жақтан келдім. Біреу тоғызыншы мектептен, біреу бесінші мектептен, біреу біріншіден, біреу тағыншы. Сол уақыттағы біреу-біреуге үйге өспей, мұғалімге көрінбей, сол дәрежеде қиыншылықтар болды. Мына тоғызыншы мектептен келгендер әріптерді білмей.
кеткендер мен бүгүн заны көрүп ядыма түшүп атырам. Юбилей мен келиш болуп аткан экен, оң болсун. Жумушларыңызда үлкен үлкен табыс болсун. Шаңырағыңызда ауыз бөшелік амандық болсын. Дайым жақсылығын бақытын көріп сөз жүре берін. Мінекей ұстазлар сөз жақсы жақсы сөздерді айтып кетті. Машақатты сондай жұмысларымызда ұшырасып атқан екеміз. Құдай келеміз, сау болсын ұстазлар. Шаңырағыңызда аман. Бір мәртебе рахмет, әңімеңізге тәзімдеміз. Және де естігіміз келіп отыр тілектерді неге кейін келіп ұстазларыңыз мен ұстазым Назира апа, Фируза апа, енді апалар сізден бір екі ауыз айтты ма? Алла білсін. Ұлғаларымызды менен қожа ағарып құдайым ұлларыңыздың қыздарыңыздың қызықтарын көріп әңгімеңізге несіп етсін. Міне 30 жылдықтан кейін 40 жылдық 50 жылдық кешелерінде жүргендер осындай жақсы күнде көрісуін несіп ете берсін. Мына ұстаздарыңыз алдыңызда аман болсын. Ұшылардың тәрбиесімен осындай дәрежеге жеттіңіз. Ендігі жағдайда бұндан да мәртебелеріңіз бәлемді болып, жақсы күнде көрісе берейік. Бұдан 30 жыл бұрын Сырдарияның қоштасып келген оқушылар, академияңыз құтты қадам болсын. Мен кеше ғана едім сол залда, 3 класты соңғы орынға таярлап, 1 класта 70 сынушылар болды. Гүләйіміз алып барушы болып, күні кеше дейін, мен арадан демде 30 жыл өткен, мен өмірден өз орнарыз тапқан үлкен инсандар болмасылар, көріп көзіңіз қанға тұрды, мен оларыңызды ұяға қызарсы қияға қондырдыңыз. Өмірдің өзі ұстаз, бізде мектепте тек белгілі бір дәуірде ғана сіздерге білім берген болса, тәлім берген болса, тәрбие берген болса, мен өмір сіздерге қазір өзінің ұстазлық несін атқарып жатырды. Сен өзіңіздің әрқайсыңыз ата анасыздар, кезіңдеріңізге һәм ата ана һәм ұстазсыздар. Оқушылар, көрімде біздің жастарымен өзіме де қуанып отырмын. Кеше анасы шақырған тұрған уақытларында қайсы оқушылар еді деп ойлаймын да, Балхан есіме түсті, менен Бахадыр есіме түсті. Клахан классыдар деп ойлаймын да, қыздарым ешек есіме түспейді. Ана баладың отырған жері көз алдыма келді да, міне жаңа көрейін, мына қыздарым екен ау деп отырмын. Құдайым осындай болып еш ұмытылмай ұстасып жүре беруіне несіп етпей, денсаулығыңыз мықты болғай, мына ұстаздарға құдайым сол күндерге жеткере бергей, жете бергей, әңгімеге денсаулық тілеймін, табыс тілеймін. Алланың қалаған ұстаздарыңыздың әрбір тілегіне қосыламын. Мен қысқасы мұғалімдер әрбір аман болғайсыз, құдайым осындай ұстасып жүре беруіне несіп етпей, әңгімеге. Мына бүгін кешіміз жақсы, кеулі, амалпен, уақытқа шықпен тамамдап, құдайым сол құшақтасып, қойысып, қоштасып, және мына уақытқа тездіртілген деген уақытқа тілектер айтылғай. Сіздер келіп отырған мен кеткен уақытларым еді. Менің қатерісім айтқандай, іше алмадым. Аз көріп болып іше батырмын. Жаңағыдай мәдибе ана есідік сол қиын шотта үйлер болды сол уақытта ретіп қой сол мәдибе аға оқытқанбыздың ең тәрбиесімен оқыдым иә жора біз оқтың болғаннан кейін мен уже көп сүйе алмаймын әдеп 20 жылдықты белгілеріңіз енді 30 жылдықты қой естіді ғой сол оң болсын. Жақсы отырып, жақсы сондай басын бұзылмай сол ұшаса бүгінде шебетін тарап. Құдай асырап, өз балаларынан артық көріп мәпелеген
класс басшымыз Ырсназар Мадимбай ағамызды құрметпенен еске аламыз. Бүгін жиналысы ұстаз шәкіртлер. Көзлер көзге түсіп шақмар мехірлер, лекін міне... Өзі еді ұстазлардың ағласы, ойлағаны тек халықтың баласы, класс басшымыз болып Мәденбай аға бізлерді тек алға қарай баслады. Бүгін есеп елін орнатып, һәр бір жүрекке ісмін алтын әріппенен қаплаймыз. Ендігі сөз нәубетін ұстазымыздың перзенті. Әме уақытында көшеде жүргенде, түзде жүргенде, әкеміздің көрген көрген кәсіптестері, жора жолдастарын көрген уақытында, әкемізді еселетін әрбір яйтапын болған уақытында, жақында бір Алтайында, Арал теңізінде, ұлтанымызда 80 үлгісі ол жүрген. Өкіште бір жігіт әкемізді түйеді отырып таныстып, тәкуай алу бойынша айтып берді де ба, әкемізді тәкуай алу. Отырып бір класта, алты сабақта, күтер еді көрген қоңырауларды, жұрысы бір-біреуді итеріп, мүйештеле тұрдық, қолды көтеріп. Шашларын тартқылап жылатқан қызлар, мұғалімге бар, өкпесін айтар. Қар жауса да, бала қызлар аунасып ойнап, қандай қызық еді. Сондағы уақлар, бүгінлігі сол жігіттер хан қызлар, керек жерде бірін-бірі қолайды, жақсы күнде, қиын күнде бір болып, бір-бірісіз той мереке болмайды. Қайтсе де дүнияда ең жақын достар, бірге оқыған класласын болады, мейлі тез-тез арасында болса да, оны көрген уақта кеулін болады. Ендігі сөз нәубеттен класласларымыз болған Сартбай Бахадыр ханды Қоспар Махба Мұхаматларға береміз. Қоспар Махба Мұхабат осы жерде ұстазларымызбен бір сапта, ұстазлық етікке аты осы мектепте, ал Сартбай Бахадыр болса Кегейлідегі осы 14 сал мектепті табысы тамамлап, Ташкенттегі медицина институты Нөкс филиалында оқуға кірді, һәм бүгінгі күнде анестезиолог шпакер сыпатында жұмыс алып бармақта. Ол өз минет жолы дауымында халықтың денсаулығын сақтау барысында, әсіресе COVID-19 пандемия уақытында аянбай минет етіп, педагогтарлығы үшін 2020 жылы Қарақалпақстан Республикасына минет ісінген денсаулықты сақтау қызметкері құрметті атағына ясар болып, көкірек нышаны менен сыйлаған. Ең абыройлы, білімлі, тәжірибелі шпакерлер қатарынан орын алып келді. Бүгін сіздер мектепке келген 30 жыл кешесіне қатысып жатқандарыңызбен құттықтаймыз. Ұстазға рахмет, сіздердің берген білімдерінің арқасында әр оқушыларыңыз әр тарауда орны гіреулі жұмыс істеп отырды. Сол мен сізге денсаулық тілеймін. Ешкім ауырмасын. Сол алдыңызда аман есен жүре беріңіз. Сізге көп көп мұнымыз рахмет. Тойларыңыз оң болсын, ұстазларымыздың қадірлеріне бүлкітсін. Осы мектепте 1995 жылдан бері істегенде, деген ұстаз жолы, ұстазлардың жолы берген әлбетте қуаныштымын. Ұстазлар алдымызда тәжірибеміз, мен де мінекей класс басшым Әлиева, Қоларат Малдай, Мұсақа Шекем екі класты кеттім. Алдымдығы жылы 2022 жылы оқушыларыма 17 оқушыдан 15 оқушының жоғары оқу орындарына кірді. Республикада кіргендер бірінші орын атағында. Енді жетістіктерімді сол класстастар атынан таярлаған кішкене сауалдарымыз бар еді, тапсыруға рұқсат етсеңіз. Thank you.
сыр есің бар ма? Берді қайда берді? Қалған қапиді көрі. Ау, ау, ау. Ау, ау, ау.
Сәтбаев Бахадыр аға, құрмет жарлығымен сыйлаймыз. Ұстаздар, кемесе ұстаздар? Ұстаздар кел. Төртбәр, бес үше. Ұстаздар. Бір түсім жүрді, айлап. Айлап, түсім. Досындатушылы қамылаған көрушілердің ұлшылық байрам кешесі шөкімен сөрді бесіне көрдіктің үшін әм журналист қабарландырылдың әм жодалердің үлкен ұстазымыз, апамыз, әжепамыз, бекбергені бар бұлайын. Қауызетеміз ұстазымызға, әжепамызға, қашаман. Ұлшылық байрам кешесін шөкімен сөрді бесіне көрдіктің үшін Арзуға Күлжақан, үрмет жағы Ұстазым менің қозыр ұстазарды еткізген. Құрманназар ба, Нағим аға, құрмет жағы бейсі ба. Спонсор, ұлады жылық. Қалғаларын дауам еттіреміз, бар грамоталарымыз, әрмеге дұққатылар үшін рахмет, сау саламат болыңыздан дауам еттіреміз, мектепке саяматын күндіңіз көрек. Мархамат, ұстазлар, құласыларымызды Yeah.
Ne diyorsun?
1984 жылы бірінші қадамдарын басып сол мектепте әдеби ұстаздардан білім алып тәрбие алып 1994 жылы қанат қағып ұшып кеткен қыз жігіттер бүгін араға 30 жылды салып өзінің оқыған мектебі әдеби ұстаздары кластастарымен біргелікте дидар несіп ұшырасайық деп 30 жылдық ұшырасу кешесін шөкен мәселе бадыпты бүгінгі ұшырасу кешемізге қош келіпсіздер деп қаламыз. Енді құрметті меймандар, әділ ұстаздар, бүгінгі 30 жыл ұшырасу кешесінің себепшілері 1994 жылы мектепті Макаренко атындағы 14 саны мектепті бітірген қыз жігіттерімізді музыкалармен біргелікті қол шапалақ арасында бүгін кешемізде күтіп аламыз марқаматыңызды. Құшырасу кешесінің себепшілерінің ортамызға қалшы бұлақ арасында музыкалармен біргелікті мұрет етеміз дедік. Бұлар неге бір қыз бір баладан жүріп келді музыкалармен біргелікті, бірақ ішінде бір бақылашымен кірді ғой күн болды. Салама қосылық, қыз жетпей қалды ма деймен. Рахмет. Және бір мәрте ассалам алейкум, құрметті меймандар, қыз жігіттер. Бүгін 30 жылдық құшырасу кешесі. 30 жыл дегенде бұл енді бір жігіттің әлбетте өмірі. Мынау жеңгелеріміз келіп мына жақта бір орындарға отырайық. Қазір ұстаздар тілеп айтады, қолға қуатлап отырайық, қол шабылдықтарыменен. Бүгінгі ұшырасу кешесін жақсы тілектермен бастап берішін ортамызға ұстаздарымызды тілек әуелмен бір әтетіп қалсақ, Сапарбай ағамызды, Құдай Назар ағамызды, Қылар апамызды тілек әуелмен бір әтетеміз. Мархамат шақсы тілеген бірдір бүгінгі кешемізді бастап берсе. Келеміз, Мархамат! Рахмет! Сенің мәрте ассалам алейкум, құрметті ұстаздар, әдебиет ұстаздар, қош келіпсіздер. Бүгін өздеріңіздің шәкірттеріңізді көріп, бір қуанып отырсыз. Дидарым несіп, ұшырасу кешесі 30 жылдан соң мінекей арасында көрмеген ұл қыздарыңыз да бар шығар, бүгін көрісіп отырған ұл қыздарыңыз бар шығар. Өздеріңіздің жүректегі бір жақсы тілектеріңізді білдіріп, бүгінгі кешемізді бастап берсіп отырмыз. Енді ұстаздарымыз ортамызда тілектерін білдірер алдында тұрыпты. Мұнау шәкірттері орындарынан тұрып естіп отырыпты, басқа мектепте оқыған қыздар танысып отырмын. Әй! Ұстаздарды тілектерін тыңдайық, Мархамат. Құрметті оқушылар, міне 30 жылдық мені мерекені өткеру үшін бәрін ақтасып отырған екенде оң болдым. Мына адам өмірінде дүниеге келгеннен кейін әлбетте сағынышпенен жасайды. Бір өзі бірінің сағынып, міне
ұшырасып отқан екесіңдер. Құдайым сол, бар уақытында жақсы күндерді, жақсы ниетлерді ұшырасып, ауыз күшіңіз бекем болсын. Міне, баяғы бір өбіреуінен бір өбірет өлеу ұярында қалып еді, соны айтшы берсен. Ұстазын шәкірт сағынар, есен аман жүргенін көріп бір сәлем берсем деп. Шәкірттің ұстаз сағынар, мерейі артық күн сайын жүргенін оның көрсем деп. Міне, мерейлерін артық тапсырға жеткенлерімізді есі біздерің төбеміз көкке жетеді. Міне біздердің оқушыларымыз деп мақтаныш қыламыз. Бар уақытында сол мерейлерін артық аманшылықтар сұрасып келе береміз. Жаңа сабыр мәйімнің айтқан құсының авторы мен ғой. Ал 30 жылдық ұшырасу кешеміз болмасын. Мен оның өмірдің күшті болсай, балалы жасты қарғы болды ғой. Біздерден кейінгісінде сабыр мәйімнің мен бірге сөйір ордасында кешеге қалады. Бақыңызды есіне біле. 30 жыл келгенізге ажырында 10 жыл мектебіміз бар, олар жағында 7 жыл және неңіз бар. Әзір 47-ге шықпадыңыз. Әмінзам ұлы қызыл болып, семьяны болып, бәрі оң болсын. Үшілерді көріп қатты қуанып атыр қыз. Айтқатын кәптерін бәрінің мақсатардың апайлары мәңбесен айтпады. Және соқтан қосатын неміз жоқ, сонда да айтып өріп. Жамалыңызды көрмегенізге үш уақытында, өскенімізді, өнгенімізді көрмейміз. Сонда бір көріміз толып қуанып атыр, сәмбенді атпап, қанып атыр қоғанымыз Сіздерді көріштеп ұмытпай, жекірген балдарыңыз, қызларыңыз қаламызда бүгінде әмдіған қашықтың иелері, көз атанар, бүрлеріңіз бірақ, бүрлеріңіз басқа тарауда бүрлеріңіз, бүрлерін әмбесін есіп атып үстінеді. Әмбес ұғым болсын, мұна шұрасын бейдер кешеміз, ұзағына дауым етсін, жақсылар қасын, үйлеріңізге амалы, өзіңізді беттерізден сауып, дейін көрсе, жақсы өлігі көрсе, қырқымызға да қырқымызға да қырқымызға да қырқымызға да Некей жаңада сол жақсы тілек білдірді, мектеп жақсы үлкен ұстазлар, жақсы кіші жаңа ұстазлар барлығы. Некей байрам бұрынғы 30 жылдық байрамыңыз құтлы болсын. Неше уақыттан бері мінекей себеппенен қосылып, көрісіп жатырсыз, бұлдағы жақсы нәрсе. Одан бері мінекей ұлғайғансыз, кеткеткелі кәсіп иелері болып жатырсыз. Ол болсын, сол үйлі жайыр болып атырсыз, не біріміліріңіз қызларды, балларды ұзартып, елендіріп атқан шығарсыз. Құдай, мінекей денсаулығы зор болсын, өсіп атқан перзенттеріңіздің бақытын көріп, жұмысыңызда үлкен-үлкен табыс болсын, ағыңызды абырайлы болып жүре беріп, сол сіздердің жетіскен жеріңізді көріп, мінекей біздер қуанып атырмыз. Мінекей мүретет, барат етіп атырсыз, рахмет, үлкен-үлкен. Су ауызғы шығымыз зор болсын, соға меше 20 жылдықта да отырдық. Мінекей енді 40-50 жылдығымызда да дені сауық берсе, амандық болса, су ұшырасудағы несіп еттірсін. Су дендері сау болсын, ауызғы шығымыз зор бола берсін. Рахмет, ұстаздан шақсы тілекер үшін. Бір әріп үйреткен ұстазға 40 жыл сәлем дәрейді атауға. Себебі ұстаз атандай ұлы деген дана көп бар халқымызда. Ұстазларымыз алдымызда аман болсын. Өздеріңіздің біліп берген шәкіртлеріңіз, ұл қыздарыңыз, кеше ғана алдыңызда кішкене қыздар, бір партаға таласып, бір есікке таласып, жүгірсіп жүрген ұл қыздарыңыз. Бүгін әр қайсы бір кәсіптің маманы, бір кәсіптің иесі, бір қожалықтың иесі. Осындай ұшырасу кешелері және бір мәртебе баршаңызға құтты мүбарек болсын. Оң болсын, ұстаздарымыздың жақсы тілектерімен бүгін кешемізді ашып алдық. Кешемізді ашып деп жариялансақ та болады. Барлық мейманларымызды өз орындарына мүрәбет боламыз. Марқұмат ұстаздар. Ұстаздар марқұмат орындарымызға жайғасып отырсақ болады. Үстел үстіне орындарымызға жайғасып отырып отырсақ. Нәубетті сазы сәубетке берсек әзіздеріміз, сіздерің қосықларымызда, сіздер үшін ортамызда, қайырлы батырыңызге салават болсындар.
ұстаздың қыр сөзіне қатқан қалеміне өрәрің өтсе құрттың сәлемге қолағын қатыне әдөлі ұстаздарымызда өзі ұтылған орында біз жақсы тілеклерін басылса кездеріміз. Мағыма. Ұшырасу кешесінің мазалы тағамында 30 жылдап кешесіне арналған торт тағамларымыз бар. Мархамат қол шапалақ арасында музыкалармен біргелікте бүгінгі 30 жылдыққа арналған торт тағамларды күтіп алсын. Сіздерге төрт тамақтарымен кесіп беріп алыпты. Бір қол шапалақ болсын әзірлеріміз. Енді бұл шәкіртлеріңіздің қолларына бір топтағамын үнәм етсе, я, мархаба, шәкіртлеріңіз өрт қолларына, ұстазға деген көрмет, ұстазға деген көрмет, негер болсын. Ол жабалық болсын әйізлеріңіз. Қуанышқа жеткісін дейміз. Енді құрметті меймандар, ортамызда аз-маз бір әзіл ойындарымыз, бір сауал жауаптарымыз бар. Бүгінгі 30 жылдық ұшырасу кешесін шөпілместерге қыз жігітлер атынан таярланған сауал жауаптар. Өздеріңіздің мектеп дәуіріңізден алынған сауал жауаптар болады. Біз сұрауларды оқиымыз, кімде кім жауапты білсе, қолын көтеріп жауап береді. Орындарда отырып бақыру деген болмайды. Қолдарды көтереді, барып жауапты естеміз. Ең көп жауап берген қатысушыға, мейманға бүгінгі ұшырасу кешесінің сыйлықтар атынан қымбат бағалы сауалар бар.
соның үшін актив қатнасып отырамыз. Әлбетте, сұраулар осы 94-ші жылы бітірген қыз жігітлердің мектеп дәуірінен алынған. 84-94-тің ортасында болып өткен оқиғалардан алынған сұраулар. Бірінші сұрауды оқимыз. Енді мектепте класском болады. Тағы бір нәрсе деген нелер болатын еді. Енді сол уақытта женсовет деген болған класта. Кластың женсоветі кім болған? Бірінші қол көтерген қызымыздан жауап естеміз. Марғымат. Ақберген Балаева. Балаева емес. Кім білер? Қай? Класта жиналысып өткізетін бұл женсовет. Шынара. Дұрыс! Шынара деген қыз болған женсовет жиналысып өткізетін бұл. Сіздің бір ұтымасында өтініш. Асеналы, қанды столдан айтса сол столы өтек бе, сонда бір бақша қыз қалды. Болды, бұл столы бір ашқа. Команда мен ойын болсын. Столда бір команда болады, ойласып жоқ береміз. Кездік ба? Таяр болса, екінші сұрау. Енді жаңа женсоветті батырмыз қошынлара. Жиналыс өткізеді. Женсовет қыздар келе жиналысы өткенде шығарда жасырынып қалған жігіт кім? Так, мұрасыз олды. Ибрагим Дүртбай. Дұрыс. Қыздардың жиналысы бір тыңлайын деген қойынды. Шығаптың ішінде оны бір тыңлаған жігіт. Нет байламыр ол жапылақ, орнымызда тұрып қойық. Саламат достылар. Енді бұяқты да бір ашқа. Мектептің фотографы кім болған дейді? Фотограф, мектептегі фотограф кім болған? Марқаман. Сау ол. Иә. Кәр. Шықты ішіне олды фотографты біледі. Хапан. Иә. Сақтар, бірінші столдан, естінің бұсы әзірі оны кейін. Кім? Жағаяға. Иә. Әзірше мен емес, бірақ жапан деген бір ұрыс бар? Иә. Жапан деген бар ұрыс бар? Балтабай. Дұрыс! Балтабай дейді. Енді мен құрметті меймандар, сіздермен бірге оқымадым. Білмеймін, менің қолымда деп сұрау мен жауаптары бар. Сонда көрсетілген жауапты дұрыс деп табылмаған. Кейінгі сұрап, бұяқта екі бал, бұяқта бір бал. Кейінгі сұрап, физика оқытушысы, физика мұғалім. Зейнеп мұғалімнің фамилиясы қандай? Сейтова, Зейнеп. Сейтова Зейнеп мұғалім, фамилиясы Сейтова болған. Басқалар қайта берді, басқалар қайта берді. Кейінгі сұрауды жақсы тыңдаймыз. Әлекен қайсы пәннен олимпиадаға қатынасты дейді? География. Дұрыс. География пәннен олимпиадаға қатынасты. Енді бұл 70 жылдар ма қазір, 30 жылдық беріп отқандар, е?
70 алтыларды класс башысы кім болған дейді? Азат мұғалім. Әкімет Азат тағы? Дұрыс! Ярым-ярым балдан береміз. Кейінгі сұрау. Класта кімдер көзәйнек таққан дейді? Класта кімдер көзәйнек таққан? Күлінеева Мария, Күлінеева Айба. Біреу дұрыс, Анифа деген тағы? Ақсыға Гүлжахан. Гүлжахан, дұрыс, Сәгиян-ғарым балдан. Өзі бір екі қыз таққан екен сонда өлді. Гүлжахан мені Анифа дейді. Камилиясы бірдей, классыстар кімдер дейді? Бекбай. Мағамар. Бекбай, қоңызбай, Бекбай қамилай. Aha, және бір фамилия бар? Кім? Скендерова бақыт, Скендерова бағына. Дұрыс! Так, мен мұне қаларда тұрып сұрап білейінші. Мен қалып көріп. Мұне қаларда тұрып сұрап білейін. Кейінгі сұрау. Нешінші жыл пионер болдыңыз? Аллай жаман. Бәне! 1987 жылы. Дұрыс. Мәкәләкә мектебі нешінші жылы ашылды? 1987 жылы ашылды. Енді кейінгі сұрауды жасап тыңдайық. Анвар деген оқушыңыз бар шығар, иә класстасыңыз. Анвар нені топ болып тепті дейді? Екінші стол. Анвараға бір топ болмадың ба? Глобуста топ болып тепкен екен Анварағымыз. Так, оннан кейінгі сұрау. Мынау А Саламат дейді. Али Саламаттың тойы қашан болды? Марқамат. 1996 жылы 26 октябрьде тойы болды. 19 июль, апрельде үйленді. Не деген мынау? Классыңыз ма? Келіншек па? Стопыр ба? Сол Саламатын әйеліңіз сен? Рахмет, дұрыс. Бірінші тұрмысқа шыққан қыз? Come on.
орта жылы ма, финал бөлімінде бұл орта сұрауға сұрады. Кейінгі сұрау. Класта дейді, басы жарылған қыз кім дейді, хан? Соған себепші басы қырман кім дейді? Дүрия сұлтанса, кешегі бір тимын ұстың басын жарылды. Сарамын басында, мұна жерді де сөйлемі ұрыстың бас жарылған, бауыржан жарылған деп көрді. Сарамын басында, бардыма дейді. Қарақалпақтың ашық сабақ уақытында бірінші болып сабілет ұшырған кім дейді? Біз қатпай дейді. Қандай зарықтар? Бархана. Кузжик, деньги, варли, майки. Шортик, пирожки. Пирожки. Нет, хам и мекит, что нам нам солнце тянет руку. Так, кинь его сюда. Мекит, что кое нам есть наш паста, кое надо каши в юрге кем. Мен деген бір қоянға жаққа шығырадан болғым. Мектеп уақытында ең кішкене бала кім еді? Кім? Тағаларым бәрінші. Саламан достар, әзір бұл кішкене бала ұсамайды ғой. Саламан достар, ұсамайды ғой. Ең соңғы сұрау, жақсылап тыңдаймыз. Анипа кім? Нұрлиева. Анипа кіммен қатты білесіз дейді? Рахмет, қол шапалат болсын әзіздеріміз. Бұл сол мектеп дәуіріндегі қызықлы оқиғалардың аз-мазмысы да Әзін сұпатында ядларымызға түсірсек, кім көп біледі уақиыларды деген мақсетті шөкеместерген бұл қызшегетлеріміз. Енді көп сұрауға жуап берген команды менімше мұна жерде төртінші ұстылы болған қыздарымыз жақсы жуап берді. Екінші столымызда жақсы жоқ берді. Бірінші столды мақтап отсақ, сұрауды жазғалар арасында отқан екен бұл. Неге бұлар тауа береді деймен? Салам арқасында. Сауға саламларын аңызды. Екінші стол. Қыршығында берді дайында. Актив қатнасқалары бар. Әмде! Саламат достар, әлбетті өзімдегі отырғышы мектеп жәмәті ұстазларымыз, меймандар келіп отырды. Орын орларына жайғасып отырып ұқсанап қаламыз әзіздеріміз. Біз және де ұстазларда, нұрани ұстазларымыздан бір жақсы тілектер естіп мақамат әзіздер. Барға өзіңіздің шәкірттеріңізге бір жақсы тілектерді білдіріп өтсеңіз. Құрметті меймандар, құрметті оқушылар. Тілек өбілетің ұстазларда азымаз бір қауырлыңды басып, шауқыңды басып, ұстазлардың тілеклерін тұныш болып тұңғасақ сіздерді бөлініш. Бақыман. Я хочу, чтобы ты меня любила.
Исагова Света, хан мені күттірген үшін, мархаба.
Және номинацияларымыз бар 30 жылдық байрам кешесінде. Ең алыстан келген кластас номинациясы менен Ешмұратова Лиза Сейдіханова. Бүгінгі 30 жылдық ұшырасу кешесіне. Бүгінгі 30 жылдық ұшырасу кешесіне. Ең жақыннан келген класс номинациясы менен. Қоспарымақ Мұхаббат Сейдіханова. Сол мектеп ішінде істейді. Бір қалжан болып қосын әзірлеріміз. Енді әзір номинациялар болып барлығы туысын қалмай. Бүгінгі 30 жылдық ұшырасу кешесінде ең салмақты класс номинациясымен Ибрайым Ниетбай Сейдіханова марапат. Ниетбайға Қазір азған 115 килограмм шығады екен. Бір қол шапалақ. Мектеп қойғанда да сондай салмақ еді. Ол қандай шапқа сыйған көз алдыма келгенін айтпады. Кешесінде ең саяхатшы класс номинациясы менен Сәтбаев Бахадыр Сейдіханова. Россия мен Индияға барған класстасы салават достар. Баяғыдан ел жүрсіз. 30 жылдық байрам кешесіне ең көп балалы әке класстас номинациясы менен Дүйсенбай Өсенбай Сейдіханова. Саламат болсын. Ең көп балалы әке дегенге ұқсамайды ғой мына. Баяғыларым Маткарина деген болады деп. Әзір еді заманның тұрамы жағы ұғым ба бұл? Ауғи, айтқаныңыз кесті. Құр жағаға, апамызға Маткарина деген орден беріп отқан қо. Әмі әкімшіліктен неден келіп құтықлау атқаны кеп, бір жетті бешеді кей өтіп тұрып, айын-айындарым, азымыз болса да бір тілек айтарсан деп қолымын, 5-6 сон бергенде де болып, мен өмір өсіп бар болып айтқан екен сенің. Сол айтқандай сол заманлар әзіке барыпты, ең көп балалы әке деген номинациясы жұғысты осынан бірге. 30 жылдық байрам кешесінде көп балалы ана класстас номинациясы менен Жақсылықова Тамара Сейдіханова бар. Вот ана Маткарина бар, сау болсын. Салават Досмана, Маркулина. Ең аппақ, қаймақ, мамық, қыз класстас номинациясы менен Жұманазар Нағима Сейдіханова қаламыз. Уақытында ақ болдың сұпа түсінбедім да, мұна үзіндегі нелер тұрып кеп тұтты да, бірақ бақ-бақ деген әмді. Саламат дұрсыңлар, әлбірді әзір. Қамсамолқа,
пионерка, спортсменка, хаммені өз орнына қоя тұғын организатор класслас номинациясы менен Арзуова Гүлжахан сыйлықтарды марқама. Саламат достар, Гүлжахан апа, тіл көзден сақтасын. Бұл сізді біреудің қарындас шығып етіп келген деп ойлап едім мен. Рахмет, бір қол шапалақ болсын. Әлбетте бүгінгі байрам кешесінің номинациялары ең қонақшыл класстас номинациясы менен. Бұнда ең номинациялар бар екен ау. Ұзақбай Басылбек сыйлықтарды марқұма. Рахмет, орнарыңызға жайғасып отырсақ болады. Шөкеместің үштеріміз, Ақымат асауқатларымыздан алынлар. Және де алдымызда номинацияларымыз бар әлбетте. Асауқатларымыздан алымшын жеп отырып еріңдер. Бәршеңізге жағын ештетіне құрамыз бар. Мейірбетлердің ортамызға өнет етіп қалсақ. Келеміз, ататалғалар. Аз-маз бір танышыңыз сақтан болса, шегетер, қыздар. Алмашаба, ұстаз, қош келіпсіз. Бүгінгі 30 жылық ұшырасу кешесі, өзіңіздің оқытқан шәкірттеріңіз, ол қыздарыңыз. Бүгін бір ұсындай бір балалық дәуірді ядға алып, ұстазларды бір ядға алып, ұшырасайып, бір сөйлемесіп, сол дәуірлерге бір барайып деп, сол дәуірге бір сүйіп деп, ұшырасу кешесін жөкілместі бақытты. Енді бірінші өзіңізге тілекті берместен алдым. Мұна шәкірттеріңізге тілекті берместен. Себебі сізге деген бір жақсы алғыстарында білмекші. Өздерінің жүректегі жақсы тілектерін білдірмекші. Марқама қыздар ұстазға деген бір жақсы тілектер. Ең алғаш қолыма қалам ұстатқа. Құрметті менің үші ұстазым, Алмашапа. Деген бүгінгі мерекеңіз құтты болсын. Әрқашан алтыңызда аман-есен жүре беріңіз. Құрметті кластастар, ұстаздар. Бүгінгі мерекеңіз, 30 жылдығымыз құтты болсын. Бір-бірімізбен тек жақсы күнде, қуанышты күнде, тойларымызда кездесуді алған нәсіп етсін. Ұстазымыз сізге рахмет, осы күнге дейін жетіргенімізге жай қалдыңыз, аман болған, аман сау болған. Ассалаумағалейкум, және құрметті құрғы құрдасыларым, достарым, қазақстандықтарым, сәлем жақсы. Бүгінгі 30 жылы мерекеміз болсын, тойларымызды жалғастырсын. Тек тойларда ойнап өтіп сөйлеп жалғыз жүрген ниет салып берсін. Тойдан тойға жүру әрқайсымызға несіп етсін. Сонымен бірінші ұстазым өзімнің қабан Екібаным мен сіздерді бірінші рет айтып келді. Ұстазым ақыры мектепке қайтып қазір Рахмет марғұман, ұстазға барлық шәкірттер атынан сау ба саламлар. Біргелікте тапсырамыз. Қол шапалақтар болсын әзгеріңіз әлбетте. Thank you.
бәрін саламат бастар. Ұстазға деген құрмет, ұстазға деген мекір мұхаббат. Ұстаз, өзіңізді, өз бойында бір жақсы тілектеріңізді білдіріп өтсеңіз. Әр мархамат, ұстаз. Мейірімді келінді сүргейсіз, мейірімді күйе бала болғай, ағарыңызда әрі вақыт аман болғайсыз, әрі вақыт жүрген жүрістеріңіз, әрі вақыт еліңіз сау болып, мәліс болып жүргейсіз, мені әрі вақыт жаман күйеріңіз, бұмағай, мені алыстан қынақлар кеп атырды, мені қадемлері әрі вақыт тойға келінілгей, мені әрі вақыт, әрі емізге дем саулығы, вақыт қошты, мені аман болғайсыз, сәлемен рахмет, ұстазды саламат достар. Айтқан тілкенің өмірді дейді қалып қосын. Бір естегіші сүйінділге түсіп көзеқ. Мархамат әлбетті ресторанымыздың фотоклуб жігіттері сіздердің қызметіңізде. Сауға салыма шаңыраққа бақытты өте алып кесін дейміз. Айтқан тілкенің алды бәрбейді қалып қосын. Мархамат ұрларымызға жайғасып отырсақ болады әлбетті. Сазды сәулетлерге береміз әзіздеріміз. Бүгінгі кешеміздің әзіз мейманы, эстрадамыздың жарқын жұлдызы, өзінің әшейін қосықлары менің халқымызға қызмет көрсетіп жатырған Ілияс Балтабаев қанаметті береміз әзіздеріміз. Мархамат! Байрамдарымен баршаңызды шын жүректен құттықтаймыз. Оқуды бітіргенге 30 жыл деп атырып саналған балалар, 10 жылдан емес, 20 жылдан емес, 30 жыл. 30 жыл деген бұл жас жігіттің семья болып, семьясы, бала шағасы, кішкентай балалары оқуға барды деген дәуірлердің бірі да бұл. Сол, құда қаласа 30 жыл, 40 жыл, 50-60 жылдардан осындай баршаңыз төртке үстіңіз. Иншаллау несіп етсін дейміз, ұстаздарыңыз алдыңызда аман болсын. Өздеріңізді бала шағаңыздың алдында, бала шағаларыңыздың бақытында аман болыңлар. Ғажайып балалар ұстаздарымызды енді бүгінгі келген мейманларымыз құрметтері сіздерді құрметтеріңізге байрам сауға сыпатында қабыл етесіздер. Мархамат. Күн жалған қалбымды түсінді іспенді ішетін тырнайма әр күн түнді түсінбе кеудімді қалды ауысынды I'm not afraid of the dark.
қатынасы. Жақсы отырсыздар ма? Келіп отырсыздар ма? Сау болыңыз. Мен сіздерді шайып отырмасын деп екі жыл берген болсам айттым да, енді бүгін байрам, байрамдай болсын. Енді бір ерекше қостар айтайын, ойнаңдар күніңдер, одан қарайсыз иә. Мархабат, ерекше қостар, сіздер үшін дайын. Yeah.
Thank you.